Hello, welcome back to our channels. Ena kile koi ase koile toh, tai laga YouTube channel hoile Libok Imsong ase, tai laga channel hoile toh Victory Voice Vlog ase. Alag alag la video aro alag alag laga channel te enaka ahai jabole ase koina moi bai introduction te enaka dia ase de koina apna khan opor te koi dia ase. Tai bi ekta YouTuber ase aro tai bi ekta YouTuber aro moi toh nokoi thakibo, apna khan jani na ase. Awang Borman ase, moi la channel te dhali ase na, aro tai la bi tai la channel te dhali ase, aro tai la bi tai la channel te dhali ase, moikhan tinjun la video toh. Etu toh niju niju la viewers opor te depend ase, moikhan la video toh viral nokuri dibo, kuri dibo etu toh. Aro etu moikhan kile ahai ase koile toh, tai bi theology puri ase, tai bi theology puri ase, moi bi theology puri ase. Moikhan nishina manu pra ekta apna khan opor te ekta inspire hua kile theology puribole jaise. Aro ki hisab te enaka video ani ase koina apna khan osor te janai dibole karne aha laga ekta ase. Moikhan te Isor pra miracle kam kuri dia. Brother laga life te ki miracle kam kuri dise, tai laga brother laga life opor te ki miracle kam kurise, moi la life opor te bi. Isor toh kiman bi mitha ase na, Isor toh kiman bi boga ase. Etu laga niju la life te ki happen hua enaka Isor pra light te ani dise, etu kobole karne aha laga ase. Brother hoile toh Ao manu ase. Aro etu wala brother hoile toh Konyak manu ase, moi bi Konyak manu ase. First ke Ao manu ekta ase, tai ke brother ke hi apni laga testimony na, apni ke Isor pra rati te thaka time te kinaka light ani dise, kinaka miracle kam kuri dise, etu laga happen miracle laga ahi jabole ase toh brother ke first time brother ke dibo. Hi, hello everyone. Sob te bi Isor morom salam etu share kuri ase, etu la greetings. Life te so many kua time te ami khan la life te nijor nijor te happen hola testimony toh bishi ase. Etu sob toh koi na thakibo, hoile bi short te Isor pra moi laga life toh kinaka transform kuri dise. Nohoile Isor pra moi laga life te kinaka miracle na, tai laga morom kiman dangor dikhai dise, ami etu short pra hi kobo. Etu nimite sobse age Isor te dhanyabad dia ase, ami laga life te etia tak eko dukh dikdari dia nai, aro aji enaka brothers khan logot te enaka time lobole pari kena ami khan ekta ekta laga testimony kobole nimite Isor pra bhal din, bhal jiban ashish kuri dia ke poila Isor ke thanks dia ase. Ami la naam toh hoile Lipok ase, jana khan pra toh jani thakibo, ena hoina Ao manu ase, hoile bi 2009 pra hi yate Mon town te ahi kena ami etia bishi deri hoi jaise yate bohi kena. Ena hoina moi la life te ketia eni reflect kuri kena, past life te sai kena jabo. Ghor te ami khan family te moi khan kokai bhai moi khan tinjun hi ase, moi la opor te ekta aro moi la niche te. Ena hoina moi toh second wala ase. Ena hoina ama baba puri kena ami khan panchjon enaka family te ase. Moi laga life toh hoile ghor te second wala ase. Ena hoina bodmas bi moi hi bishi thakise. Ama baba la kotha namana, nohoile biya rasta te bera toh hoile moi hi, kokai bhai moi khan majot te bi moi hi ena thakise. Hoile bi Isor morom dangor howa nimite ami ke alag alag jaga te ami letera kam kurina beraile bi, noha bostu khai kena beraile bi, Isor pra moi laga life te chari dia nai. Tai pra moi ke uthai kena aji tak moi biya manu karne hoi kena thakile bi, tai pra hi moi laga life te enaka bachai kena aji yate Mon Theological College te ami bi Isor pra moi laga life bachai dia toh hoile kile moi eni jabole dibo. Aji pra moi bi Isor la kam kuribo aro moi nishina past life te moi hari thaka nishina thaka sathi khan te bi bachai dibo koi kena ami Mon Theological College te BTh loi kena etia final year te ase. Only few months ase ami graduate hobole nimite. Etu nimite apni khan te bi pray kura te hi request mangi ase, ami laga life aro ami laga sathi nimite pray kuri thakibi de koi kena etu khata para etu ekta share kuri ase. Aro apni la channel te bi abo, brother la channel te bi, moi la channel te bi, etu tu sob tinta la channel te ahi jabole ase. To apni laga ekdam challenges etu te naparibo thaka hoile bi Isor para bachai dise koa toh ki thakise etu bi koi dibi. Mane ekdam danger, ekdam situation biya laga uthai dia Isor para. Etia age te koa nishina, moi laga life toh ami ekta addiction background laga ase, recovery addiction ase ami. To moi laga life te bhabna kurise, etu nisa bostu kha toh hoile, etu para hi moi laga life te khushi di kena thakibo niki, enaka bhabna kurise. Like sathi khan logote nisa hoi kena enjoy kuri kena enaka bera, etu hi life te etu hi enjoy toh etu ke ase. Aru khushi toh etu ase niki koina ami laga life te enaka loi kena ami enaka berai kena thakise. Kile Isor laga morom najana samai te. Hoile bi Isor toh iman bhal ase ki moi laga life toh utu rasta toh hi divert kuri dise tai para na. Ami left side te jai thaka toh hoile ghurai ani kena right side te jabole laga rasta dikhai dise. Toh ami laga challenge toh etu thakise ki moi ena biya bostu khai kena hi muribo niki, enaka la bhabna ekta thakise moi na. Addiction toh charibo napari kena ami enaka biya kam te hi enaka involve hoi jai kena ami laga life toh ketia bi Isor laga osor te toh khara hobo naparibo, enaka laga bhabana na, enaka ekta thakise. Hoile bi Isor morom bishi dangor hoi kena ami laga rasta divert kuri dina ami etu addiction laga para bachai di kena aji Isor laga kheti te khara kura laga time enaka ani dise. Etu nimite Isor ke bishi thanks di ase. Ena hoina ami laga ekdam challenges etu toh hoile etu hi thakise, addiction para ami ke olai dia laga na. Bishi manu koshish kuri hoile bi napara laga thaki jai, hoile bi ami laga life te toh hoile Isor para enaka inner voice na, bitor te enaka speak kura nimite ami tate para biya rasta para olai jai kena etia toh hoile Isor nimite khara kuribo dei koina ami nijor commitment dangor rakhi kena theology enaka puri ase. Ena hoina ahibo laga din te bi Isor laga kam hi kuri kena jabo, moi ke bachai dia laga Isor toh kile charibo laga bhabana dangor rakhi kena ami laga life toh enaka jai ase. Moi la testimony hoile etu brother taijon para share kura piche te ahi jabo. Aro etia toh brother ke apni age te koa nisna apni laga life te danger situation para kinaka light ani dise, kinaka halka banai dise Isor para na, etu apni ka miracle happen hua laga, etu sob manu bless pabole karne family members khan te koi dibi, moikhan tinjon la family members ke. Hi everyone. First of all, moikhan God ke dhanyabad dibo. Tai para iman bhal din dise, bhal homoi dise. Moikhan tai ke thanks dibole toh bishi right ase. Moikhan first ke God ke thanks dibo. Moikhan life testimony koa time te different different life testimony thaki, nichu nichu la life testimony thaki. Aji apni khan la opor te moi la life testimony olop share kuri dibo koina aha la ase. Toh moi la life te rasta ke hoile bi, kutu jaga te hoile bi, moi school te thaka time te, aya, ki ki cheez hoile bi moi biya rasta kena berai thakise. Hoile bi, Ishwar moi ke log pa toh, ketia moi pani ke enika jokam paina thakise. Ena pani ke, moi pani ke ghusi na enika muribo koina thaka time te, Ishwar para morom kuri kena pani para ena bachai dise. Etu picture te Ishwar yad kuri kena, Ishwar tai para bhal ba jani kena aji etu theology puribole etu Mon Theological College, MTC te ase. Moikhan sob Ishwar te dhanyabad dibole toh right ase. Moi bi enika kha lua line te aro biya bostu khai kena, drugs khai kena, nohoile ba ganja khai kena, nohoile ba etu ten red khan khai kena enika thaka manu ase. Hoile bi tai bhal ba jana piche te ami tai bisari kena enika aha laga ase. To apni khan la opor te bi ekta duita kobole mon ja toh, moi nisna bishi bhag manu apni khan bi ena thakibo pare. Hoile bi moikhan ke bachawole toh, moikhan ke sawole toh Ishwar hi ase de koi kena ami jana laga, ami experience hua laga ekta duita kotha apni khan osor te janai di ase aro apni khan osor te pohonchai di ase. Acha, etia toh moi la testimony koi dibo. Moi hoile toh bacha time para theology puribo koina toh bacha time para dream thakise. Yate tate kha lua ke bishi enaka manu khan nisina bodmas toh thaka nai. Ketia moi class 10 laga exam di kena khotom hoise, etu piche te moi enaka bishi bimar hoi ja thakise. Bimar hoi jai kena lungs operation kuri kena Zion Hospital Dimapur te enaka 2 years ena thakise, lungs te pipe join kuri kena. Tate doctor nurse khan para bishi care kurise, bishi bless feel kuri ase etia tak. Moi hoile toh ekdam ki kobo, Ishwar para hi bachai dia 100% guarantee moi dibo paribo. Kile moi laga sathi khan, moi laga friends khan, bosti manu khan, pastor khan sob jama kuri kena moi toh etia toh murise koi kena ghor bahar te coffin box banabo koina thaka time te moi enaka bacha laga manu ekta thakise. Hosa bi Ishwar toh hosa bi jinda te ase koina etu time para pura repent kurise. Hosa bi Ishwar toh ase de koi kena. Theology puribole jabo koi kena toh bhabna toh kurise hoile bi olop mind toh olop divert kuribole saman olop divert kuribole nisina eman tak thakise hoile bi Ishwar laga calling toh ekdam sweet ekta thakise. Moi ke bimar thakise. Hoile bi etu bimar moi karne ekta sweet ekta ase. Sweet karne turn kuri dise. To etu bimar thaka na koile moi alag jaga te bi pabo thakise. Hoile bi etu pra moi bishi learn kura, Isor laga kam to, Isor laga sweet to kiman bi mitha ase na koi kena tate pra bishi learn kura thakise. Aro ghor laga nijor pra khai thaka gap, ama pra khai dia, baba pra khai thaka gap khan tak bi, nijor laga ghor te thaka bucket khan, kilon khan, alag alag khan, saman khan, janwar khan bi thakise, chutu mutu khan. Etu pura manu ke bekai kena operation loa ekta thakise. Hoile bi, etia tak ki nakhai kena, ki naloi na to dukh to pa nai. Eman tak bekai dile bi, Isor laga miracle to, family ke miracle kam kura to etu ekta ase. Dukh to bishi dukh pai ase. Kitaba pocket money tak bi nathaki na to dukh to pai ase. Hoile bi, ita khabole saman nathaki na, ita lobole nathaki na tak to dukh to pa nai. Bosti ke kam kuri ase, ama baba la life bishi bhal bhal thaki ase, bhai bhoni khan la gokai la life ekdam bhal thaki ase. Kheti kam kuri ase, khuni dhan to khai ase, mokai bhat to khai ase, guchu to khai ase. Etu to Isor laga blessing ekta ase. Etu kha ke to mane sin to nohoi na, mokai bhat kha ke to, guchu bhat kha ke to, nohole to khuni dhan bhat kha ke to, etu ekta manu ke hurt hobole la to nohoi to. Etu pra survive kuribo pare ase na. Isor laga miracle etu ekta. Manu ke ekta bhal kotha koi dia ekta miracle ekta ase. Nijor laga gao mangso ke ekta feeling, ekta bhal ekta feeling ahi jai. Manu ke kita bhal kotha kobo, manu ke kita bhal kam kuribo, etu bi ekta miracle ase de koina duijun ke bi koi ase. Ami khan pra moikhan tinjun pra testimony kura toh kunuba huni na thakise koile, takhan laga khun mangso ekla ke nohoi kena, takhan la spirit te bi ekta bless, ekta bhat khilai dia ase de koina, duijun ke bi aro moikhan tinjun pra ekta viewers, moikhan tinjun la viewers khan te bi ekta bhat khilai dia ase de koina koi dia ase. Moi bi bishi bless feel kuri ase. Brothers taijun logote enaka ekjon ekjon testimony moikhan tinjun pra share kura hoile toh, moi kobole mon toh, moi ke kinaka morom kuri kena ahaise, brother taijun laga channel te bi morom kuri dibi. Moi ke morom kura nishina support kuri dibi. Taijun laga channel la naam hoile toh, tai laga etu jaga te likhi na ahibo, tai laga etu jaga te likhi na ahibo. Naam toh tai la hoile toh Amat ase, Konyak manu ase, tai laga toh age te koa nishina Libok Emsong ase, Ao manu ase. Moikhan tinjun bura laga college ke hoile toh Bhutan laga, Arunachal laga, Assam laga, Myanmar laga, etu alag alag country, alag alag state laga ahai kena enaka communicate kuri kena ekta community toh ekta family karne build kuri kena ekdam strongly enaka take up kuribole la para laga college ekta ase. KBB Konyak manu pra khula laga ase. Konyak center ekta ase. To enaka yate ekdam build up kuri kena ekjon ekjon modot kuri kena ekjon ekjon ena bhal pra thakibo para laga ekta college ekta ase de koina koi dia ase. Moi koise koile toh nijor la thaka te moi pra koise koile toh apni khan alag feel kuribo. Brother toh hoile toh Ao ase. Moikhan laga college toh ki laga college ase na, etu bi apni bhal pra ekbar koi dibi. Aro etu youngsters khan te apni ki emphasize ki apni ki kobole mon jai ase theology puribole karne? Okay, thank you so much. Itu koi kena naja age te ami aro ekta kotha ena add kuribole mon ase. Age te moi la testimony ami khan huni thakibo. Not exactly testimony bi nohoi, hoile bi ena encourage kura laga short te ami enaka dise. Moi nishina addiction te, drugs bi hobi, nohole modu rum bi hobi, enaka addiction te ghusi kena thaka khan, kunuba charibole mon ase, ena bhabna thakise koile toh, nijor laga takat pra koshish kurile naparibo de. Etu nimite Isor laga osor te ahibi. Isor laga osor te apni ketia ahibo, etu laga burden toh hoile Isor pra hi loi dibole ase. Ami laga life te bi ami etu charibole nimite bishi koshish kurise de, hoile bi ami laga takat pra para nai. Ketia moi Isor te complete surrender kuri di kena, tai logote ami enaka prarthana kuri kena ahisile, automatically, de, moi tak bi najane kena Isor pra moi ke etu jaga pra deliverance toh di dise. De, etu nimite didi bhai, kokai bhoni khan, aunty, uncle, baba, ama khan, ami khan kunuba addiction te enaka ghusi jai kena olabole try kure, hoile bi napare koi kena thaka manu thakise koile toh, nijor la takat pra nohoi, hoile bi Isor logote close kuri na, Isor logote relationship toh bhal banai kena apni ketia surrender kurina ahibo, tate pra apni bi deliverance pai jabo de. Ami ke bachai dia Isor apni logote bi thakibo. Etu nimite apni khan bi prarthana kuri kena Isor laga osor te nai hole kuribi de koila etu ekta challenge jari di ase. Acha, etia Awang pra hudise, moi pura laga college khan etu kineka kineka ase, aro ami khan toh mixed community thaki ase, koa nishina Arunachal pra, Ao na, na Bhutan, Assam, sob mix kurina thaki ase. Myanmar. Hoi, Myanmar side la khan bi ase. Etu nimite first te etu kobole mon ase, ami pura laga college tu hoile, moikhan tinjon bi same college te ase, Mon Theological College koi kena, Mon district te tu khali etu ektai ase, theological college tu hoile. Ena hoina etu tu hoile complete Synod of Serampore te affiliate kuri dia laga college ekta ase. Ena hoina etia community tu mixed community bohi ase, alag alag tribe pra, alag alag jaga pra ena howa pra. Hoile bi yate bishi bhal pra ami khan unity kuribole para, aro ekta ekta laga culture bi learn kuribole para, shikibole para na, etu ekta enaka ase. Etu nimite kunuba theological line te enaka puribole mon hoa, especially etu Konyak area ke thaka khan na, Konyak bitor te bosti alag alag ase, etu area bitor te thaka khan te, youngster khan te ami etu kobole mon ase, apuni hosa te bi theology puri kena Isor laga kam kuribole mon ase koise koile toh, manu para force kuribo nohoi hoile, ami laga mon te dui bar tin bar study kura piche te he action toh nohoile bi, hoi, apni la bhabna, apni la step toh hoile tin bar char bar mon bitor te apni bhal para bhabna kuri kena enaka lobi de kobole mon ase. Kele theology laga line te ekbar ghusi ja toh ami khan te teng hat te rusi bandi kena rakhi dia nishina ekta ase dei. Etu ami kile koi ase koile toh, sati khan enjoy kura dikha time te apni kuribole naparibo. Manu khan modu ram khai kena enjoy kurina bera time te ami tate jabole naparibo na. Ena la challenges bishi face kuribole ase. Etu nimite first te complete nijor surrender kuri di kena enaka ahile hi bhal hobo koina ami laga side para hoile, ami para eni observe kura, ami laga experience te kineka manu purile bhal hobo na. Eni just randomly manu khan para, "Tui la sati bi theology puri ase, apni bi puribi," koina ghor manu khan para force kura, sati khan para force kura, etu la force para nahibi. Ena ahise koile apni ke iman achievement toh nathakibo niki, enaka la bhabna ekta ase moike. Etu nimite complete apni first surrender kuribi, apni nijor laga mon para olai kena, "Ai, etia toh hoile moi paribo," laga decision dangor lobole parise koile toh, etu piche te hi join kuribi dei koi kena etu kobole mon ase. Thank you. Acha, etia brother ke apni ke koi ase. Etia brother para koa nisna moikhan alag alag culture khan bi promote kuri ase de. Promote kuri sob ke chance dia ase. Etu nisna yate youngsters khan de ki apni ki emphasize kuribole mon jai ase? Mane theology puribole karne. Mane ekta challenges ki ase na, theology pura manu ekta ase. Aro etu purise koile toh ki bhal hobo na, etu koi dibi. First of all, thank you so much question karne. Bishi khushi paise. Moi ekta duita kotha kobole mon ja toh, moi la life te etia brother para koa nisna, moikhan para toh ki cheez hoile bi, moikhan physical para toh eku naparibo. Hoile bi, Ishwar thakise koile toh ami khan toh paribo. Ami bi enika rasta biya toh berai thakise. Hoile bi, Ishwar la morom para para la ase de. Ishwar la bhal ba, tai para bhal ba para ami khan enika yate etu jaga te enika ahi kena ase. Toh, ami bi enika theology puribole ja toh, ami laga ama, ami karne enika biya rasta ke berai thaka time te, ami la ama toh kandi, kandi, kandi kena ami karne hodai din, hodai rati prarthana kuri thakise de. Church te jai kena ami karne fasting loi kena enika prarthana kuri thakise. Moi la naked eyes para toh dikhi. Tai khan enika kandi kena prarthana kura toh dikhi. Hoile bi dunia khun mangso ke thaka para ami toh eku bhabna nakuri. Aya, charibi na, tai khan nijor prarthana kura ase koi kena ami enika bhabna kuri thakise. Hoile bi prarthana kura la takat toh ekdam alag thakise. Ma para, ami laga ama para enika prarthana kuri, kuri, kuri thaka toh last answer toh moi ke olai jaise. Achanak dimag te moi ke theology puribole la mon ahise toh. Etu toh ami laga ma para prarthana kura para theology puribole dimag ahi kena aji yate enika aha la ase. Toh ekta duita kotha ama aro baba khan ke kobole mon ja toh, apni la bacha enika ase niki? Na, kotha namani kena enika khai kena ase niki? Mon dukh nohobi, prarthana kurina rukhibi. Ek din na ek din change kuribo. Ek din na ek din tai para rasta khulibo na. Etu hi kobole mon jai. Ama baba khan bi mon dukh nohobi de. Apni khan bi prarthana kura ki takat thakibi. Apni khan la para prarthana kura toh kitia bi waste nohobo. Ishwar para apni khan para prarthana kura toh tai para kan enika huni ase. Tai khan para kiman prarthana kuri ase, ami khan para kiman mangi ase, tai para rasta khulibo de. Matthew 7:7 te koina ase, "Ask, it will be given to you. Knock, it will be open to you." Koina ase na? To, ami khan mangibo lagi, knock kuribo lagi, tai moikhan ke help kuribole karne ready ase. He will be never fed up of helping us, forgiving us. Apni khan ke short message etu pongchai di ase. Etia koa nisna ek din na ek din to apni khan ena prarthana kuri thakile change hobo de koi kena etu apni khan ke pongchai di ase. Thank you, thank you so much. Acha, moikhan alag alag danger situation pra Ishwar pra bachai dia. Brother bi drugs khan khai rakhise koise. Brother bi drugs khan khai rakhise koise. Moi bi lungs biya hoi jai kena coffin box pra enaka danger pra enaka Ishwar pra, Ishwar laga miracle, Ishwar bhal howa karne, ama baba bhal howa nohoi, sathi bhai khan bhal howa nohoi, Ishwar bhal howa pra moikhan danger situation pra na enaka bachai dia ase. Moikhan tinjun manu, manu toh morai dia nai de. Drugs khai rakhise, drugs khai rakhise. Moi bi bhal manu toh thaka nai. Bokha sa sa ita tak toh bhal manu toh nohoi. Moi bi misa koa manu thakise, moi bi chor kura manu thakise, bhabna pra bi letera manu thakise na. Moi bi ki kun sa wala, moi bi ki perfect ase, moi bi biya manu ekta ase, sinful manu ekta ase moi bi. Ena la manu ase. Manu pra moi ke kisa marile moi bi mara shuru hoi jai. Ena laga sinful manu ekta ase. Hoile bi moikhan tinjun pra toh manu toh morai dia nai. Moikhan tinjun pra toh manu toh kerai dia nai. Hoile bi nijor laga rasta te, nijor laga way bhabna kuri na sobse dangor toh friends khan pra bi, ama baba pra bi, Ishwar hi dangor ase koi na moikhan tinjun pra enaka jani kena loa. Moikhan tinjun ke miracle kam kuri dia Ishwar pra. Enaka apni khan osor te enaka share kuri dia ase de koi na apni khan opor te koi dia ase. To yate pra end up kuribo na. To koa nisna kiman jun pra saise, I hope 80% to bless kuri thakibo. Aro moi ekta last theology puribole laga tai jun toh koi dise. Theology puribole laga toh na, brother tai jun pra bi koise. Ekta dhing te bandi na rakhi dia, sukut te bon kuri na rakhi dia nisna ekta ase de. Hoile bi nijor ka dhing te banda toh na sweet ase de. Sukut te bon kuri dia toh ekdam mitha sweet ase de. Tate control kuribo lage ami khan. Apni moi control kuribi. Ek din toh kacha thaka toh baki jai kena ami khan pluck kuribo de fruits toh na. Kiman dunia te enjoy kura toh na danger ekta ase. Heaven napongjibo. Enjoy kuribole church ke enjoy kuribi. Enjoy kuribole Bible khuli kena Ishwar pra miracle kam kura laga, Ishwar pra manu ke ki emphasize kurise, etu logote enjoy kuribi. Manu ke bhal rasta dekhai kena enjoy kuribi. Mutu khai na, ram khai kena, enjoy kurina, nijor la ghor te ghurai na dikchi ke maribo, nijor la bacha khan te, nijor la bhai bhoni khan te, nijor la maiki ke mara te enjoy nohoi. Sathi khan logote bhal bhal kotha kobo, ghor te ghurai na toh jhagara kuri toh na, drugs kha khan, kani kha khan, mutu kha khan, etu ke enjoy nokore. Etu ena thakise koile apni sorom pabi. Moi direct koi ase. Enaka nohoi kena toh prarthana pra enjoy kuribo. Manu ke bhal kotha koa ke enjoy kuribo ami khan. Koi dia ase. Aro theology puribole aha brothers sisters khan kunuba plan kuri kena thakise naki? Apni laga concept thik clear noha tak toh apni ini patient thakibi. Olop seniors khan te MTh, BTh, kiba diploma khotom hoina thaka khan, doctorate khotom hoi kena thaka khan ke olop tai khan logote olop tai khan laga counseling olop loi lobi. Kunuba manu moi laga college ke toh ita tak toh nai, kunuba college ke enaka huni thake. Drugs khai kena aha manu khan drugs khai kena khetai dia, biri sada khan khai kena thaka, enaka khai na ba khetai dia, mutu khan khai kena, nohole toh sex line te pai jabo, maiki mota enaka mingle kuri na. Etu toh apni full committed nokura manu ekta ase. Apni laga sorom pa nohoi. Apni laga tribe manu sorom pabole dia ase, apni laga church manu sorom pabole dia ase. Apni theology puribo koa toh bhal manu naki koina pastor khan recommendation bhal dibo. Last ke bosti la naam, church laga naam biya, pastor laga naam biya, enaka situation olai jabo. Enaka ekjon ekjon balance pra thakibole karne moikhan tinjon la testimony share kuri dia ase. Yate pra end up kuri dia ase. Thank you. Thank you everyone. May God bless us all. Bye bye.